Хакасияда тархынға киріл парар паза пір кирек пол парды. Леонид Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейге 19 паза 20 вектерде тігілген ипчілер тоннары сыйлалдылар. Оларның ээзі Ағбан пилтірі аймаандағы Сапогов аалда чуртаан Майра Тугужекова полған. Пу кӱнге читіре оларны аның хызы хайраллаан. Ууҷамның хызы Надежда Васильевна, ол уже тоже 80-ға чит парған. И кӧрерге, хайраллирға пу тоннарны сидік ағаа. Ол же, ниме, чайғыда, чылның, нимені, аны сығарып, хурутчаң, кӧрҷең. И то хай пірее нимелер уже урапча мында. А мында ниме идерлер олар, кӧрерлер, хайраллирлар. История наукаларының докторы, этнограф Виктор Ботанаев тоннар ээзін тиктең иди адабинча. Майра Тугужекованаң пістің чуртас пик палғалыстығ. Ол палаларыбысты кӧрген, тіпче Виктор Яковлевич. Паза анда даа улуғ частығ кізі учёныйға хакас чонның кип-азахтарын істезерге чахсы пастағ пирген. Аның ууҷаның тоннарын ол книгазынзар кир салған. Амды учёныйның кӱстенгенінең Майра Тугужекованың пу ис-пайы музейге пиріл парды. Хакасияның ӧӧн музейінде этнография чыындызы андағ ла улуғ нимес. Мында хакас чонның пӧріктері, кӧгенектері, иб істінде тудынҷаң хабынҷаң ниме-ноолар парлар. Оларнаң ідӧк 19-20 вектерде тузаланғаннар. Піди прай пӱкӱлге алып алзаң, примерно, ну, прай единица хранения пістің фондтарда, пістің чонның 6000 единица хранения пар. Аннаңар музейге пу уғаа улуғ сыйых полча. Сағамғы туста мындағ киптерні пір дее чирде таппассың на за. Тугужековтар оларны тиксі Хакасияда иртчеткен наа музейні хада тӧстепчебіс тіп чӧрімге хозылып сыйладылар.